Ad nuɣal ɣer la JSK, meɛna ad nuɣal ɣer la revue de presse. La revue de presse, ass-akini, ayen d-yerran lwelha, d awal i d-yewwi Dduxa. Donc, akka t-id-tettwalim dakini, à la une n Compétition, akka tettwalim, les vérités de Dduxa. Les vérités de Dduxa, d yiwet la page complète n Compétition, yewwi-d awal ɣef leqdic-is di la JSK. Nniɣ-as ad wen-id-awiɣ l'essentiel, une page complète, un entretien, une page complète. Faux, mon salaire n'est pas de 300 millions. Donc, dakini Dduxa, akka d-tettwalim, yenna-d d lekdeb ayen i d-ssufuɣen, i d-yeqqaren belli nekkini aql-i ttaɣeɣ 300 melyun i ccher, yenna-d c'est faux, akka t-id-tettwalim dakini. Faux, mon salaire n'est pas de 300 millions. Yewwi-d ɣef aṭas n yeḥricen, leqdic-is dakini di la JSK. Tamezwarut, voilà, ha-t-ah d acu i d-yenna ɣef temsalt le salaire-ines. Yenna-d si je voulais de l'argent, yenna-d amer bɣiɣ idrimen, tili ad stenyiɣ i CRB neɣ di Lmuludya n Lezzayer, imi d snat trebbuyaɛ ur yebɛiden ara f uxxam-iw, chez moi. Yenna-d rziɣ ɣer la JSK, ay axaṭer bac ad fkeɣ l'expérience-inu i le groupe i tesɛa la JSK, les gardiens. Yenna-d diɣenni sɛiɣ des souvenirs lɛali asmi ɛeddaɣ di la JSK. Yenna-d uɣaleɣ-d, imi d-uɣaleɣ, ur d-uɣaleɣ ara ɛla ǧal n yidrimen. Yenna-d, yerna yenna belli amer bɣiɣ idrimen, nekki, ayen yeɛnan idrimen, rebḥeɣ di l'Arabie Saoudite, anda ttwaxellaṣeɣ 900 000 dollars deg useggas. Donc, yenna-d urareɣ 4 snin dihina, yenna-d d ayen i yi-yeǧǧan tura xedmeɣ l'avenir-inu, yenna-d la carrière-inu attan deffir-i, yenna-d ma lliɣ daki la JSK, mačči ɣef yidrimen. Voilà d acu i d-yenna Dduxa ass-akini di Compétition. Ɣef leqdic-is di la JSK, yenna-d ur stenyaɣ ara la licence bac ad tturareɣ daymen comme titulaire. Yenna-d d le meilleur ara yuraren, u aneggaru, awal aneggaru d asleɣmay ara t-id-yefken, c'est-à-dire melmi s-nnan ad yelɛeb, ad yurar, ad yurar, melmi s-nnan ur yetturar ara, ur yetturar ara. Yerna-d dakini diɣenni yehder-d ɣef le groupe, yehder-d ɣef le groupe, yenna-d belli, évidemment, mačči i sin les matchs neɣ tlata ara nessiweḍ ad nesɛu une cohésion neɣ nos automatismes. Yenna-d nesɛa un bon groupe, les supporters doivent croire en leur équipe, on fera tout pour être à la hauteur de leurs attentes. Hata d acu i d-yenna, donc, Mass Dduxa. Di taggara, voilà, ça me dérange i d-issawalen akka tura. Voilà, l'essentiel n wayen i d-yenna Dduxa ass-akini di Compétition, i l'entretien-akini i d-yesxedmen, i yexdem netta akk di Compétition Dduxa. Voilà d acu i d-yenna. D acu nniḍen, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmil, nettkemmil, nettkemmil, nettkemmil. Qqimet-d yid-neɣ.